وسن في تشهد أخير. Tasyahudin, peue kalimat nyan? Masdar. Fi'il madhi jih pakiban? Tasyahhada. Mudhari'? Yatasyahhadu. Jinoe ci Teungku kalon, pakon pada tasyahudin geudhammahkan ha, sementara pada madhinya ha tersebut meuharkat patah. Kon beda ngon madhi teuma. Adak meudeh nyang paih aju tasyahhadan. Karena memang bentuk masdar jih lagée nyan. Pakon lagée nyan bentuk nyang keuneuk muphom lé kamoe, pakon meunan bentuk jih dhammah ha. Meunyoe geupeupatah ka sama lagée mufrad, ka jih geupeusama, oh, geupeubeda. Nyan cit mufrad tasyahudan. Maksud jih sama dengan madhi. Sama dengan madhi. Jadi Teungku, di saat jeuet beda dengan madhi, geuboh kasrah kon beda cit tabaca tasyahidin, beda cit. Hana geuboh kasrah, mungkin brat, leubeh phui taboh dhammah. Padahai geupeugah dhammah harkat jih ghon. Ghon tinjauan jih, meunyoe ngon kasrah nyan ka leubeh ghon kasrah daripada dhammah. Aci peugah tinjauan jih nyan. Meunyoe bak harkat lhée nyan nyang paleng phui yaitu harkat patah, kemudian harkat dhammah, baru lheueh nyan harkat kasrah. Berarti dhammah bunoe meunyoe phui dari segi peue jih? Dari segi watée tabaca. Dari segi watée tabaca. Baca. Nyoe tanyoe baca cit phui mandum Teungku. Nyoe tinjauan jih dari kalam Arab. Nyoe kon geutuléh ngon basa Arab. Nyan jiôh dari plueng Teungku, padahai alasan dalam kitab, 'oh watée geupeugah hana diharkatkan dengan dhammah karena ghon. Pakon malam nyoe droen peugah dhammah phui? Pane kaedah nyan? Karena tabandingkan ngon bunoe patah, hana geuboh patah ka, karena iltibas dengan madhi, maka geuboh dhammah. Pakon han geuboh kasrah? Karena leubeh phui dhammah daripada kasrah. Lheueh patah kan kasrah. Pakon jiplueng bak dhammah? Bagaih-bagaih rek plueng guna Teungku. Karena meunyoe kasrah ngon dhammah nyan leubeh phui dhammah daripada kasrah. Ci peugah tinjauan jih rot toh jeuet keu phui dhammah. Oh, ka beutôi dari nyan. Pakon jeuet keu phui dhammah? Dari bunoe tapeugah dari segi bacaan jih. Ci neupeugah dalil jih saboh Teungku. Lam kitab peue neubaca? Teuk kamoe mita. Sabab kamoe hana meuteumé nyang lagée droen peugah nyan. Serta neupreh siat. Baik, Teungku. Ci Teungku buka bak halaman 172. Bak qauluhu li sihhati ahaditsa fihi. Baréh keu-10 dari ateueh. Empat. Ke. Jadi, nyang peureulée kamoe tanyong Teungku, li sihhati ahaditsa. Ahaditsa nyan mahal i'rab jih jatuh keu peue? Keu mudhaf ilaih sihhati. Keu mudhaf ilaih sihhati pada mahal jar. Pada mahal jar. Alamat jar jih beuna nidang, eh? Hana alamat jar karena jih isim teuga saraf. Hana alamat jar karena isim teuga saraf. Alamat jar jih Li sihhati ahaditsa. Ka beutôi Teungku peugah saat nyoe jatuh keu mudhaf ilaih, alamat jar jih peunan. Geujar dengan patah. Geujar dengan patah. Jadi, karena jih jatuh keu isim teuga saraf, geujar dengan patah. Untuk pertanyaan selanjut jih, kiban makna teuga saraf nyan? Saraf, na teuingat Teungku peunan? Saraf nyan tanwin ngon baréh kasrah. Tanwin ngon baréh kasrah. Padahai Teungku, dalam kitab Al-Lataif fi ma la yansarif disebutkan bahwa menurut ulama muhaqqiqin, as-sarfu adalah tanwin. Meunyoe meunan, diteugah saraf, diteugah tanwin, hana peureulée diteugah kasrah. Karena berdasarkan meunyoe na ilat far'iyah bak jih, nyan hanjeuet kasrah kalimat nyan. Hanjeuet kasrah karena teugah saraf. Nyang keuh karena makna saraf adalah tanwin geupeugah lé ulama muhaqqiq. Pakon diteugah kasrah? Na peundapat nyang peugah saraf nyan seukalian deungon kasrah, tanwin beuseureuta deungon kasrah. Nyang kamoe baca Teungku, saraf digunakan kepada tanwin indal muhaqqiqin. Tapi meunyoe taboh kasrah hanjeuet cit. Kiban? Meunyoe taboh kasrah hanjeuet cit nyoe bak kalimat nyan. Pakon hanjeuet taboh kasrah, padahai hana diteugah kasrah, diteugah tanwin. Karena lagée huköm jih, nan jih isim teugah saraf. Iya, isim teugah saraf. Saraf itu tanwin, bukan teugah peunan nyoe kon geuteugah kasrah. Geuteugah tanwin, kapah cit hana tanwin intangan. Ahadisan ka hana takheun. Ahadisa. Kapah. Tapi bak huköm jih geujar deungon patah. Geujar deungon patah, nyoe huköm Teungku peugah. Pakon hanjeuet geujar ngon kasrah? Padahai al-aslu kalimat jih nyan kon peunan nyoe jamak, jamak taksir. Jamak taksir dipatah, dinasab dengan patah, dirafa' dengan dhammah, dijar dengan kasrah. Kana modern saboh teuk malam nyoe, jamak taksir geujar dengan patah. Baik, Teungku, kamoe persilahkan untuk kembali ke tempatnya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.